Au début, la forêt était vaste, au point d'effacer les traces. Les arbres se penchaient les uns vers les autres, comme pour se raconter des histoires, trop anciennes pour les feuilles nouvelles. Dans cette forêt, les louveteaux couraient. Ils couraient sans peur, sans but, sans mémoire. Leur souffle faisait trembler la mousse, leurs pattes éclaboussaient la rosée du matin. Ils jouaient à se perdre, à surgir derrière les troncs, à disparaître dans les fougères plus hautes qu'eux. Ils apprenaient le monde par le mouvement. Quand vint le temps de la chasse, ils suivirent les cerfs. Les grands corps bruns glissaient entre les arbres, nobles et rapides. Les louveteaux couraient derrière eux, maladroits, le cœur battant trop vite. Ils ne gagnaient pas toujours, mais la forêt donnait assez pour qu'aucune fin ne dure. Les saisons passèrent, les louveteaux grandirent. Ils se roulaient dans la mousse épaisse, se frottaient aux troncs couverts de lichen, laissaient la terre s'accrocher à leur pelage. Ils portaient l'odeur de la forêt, comme une seconde peau. Ils connaissaient chaque sentier, chaque pierre plate, chaque ruisseau clair. Au cercle de pierre, les loups se tenaient droit. La meute était devenue maîtresse de la forêt, non par domination, mais par équilibre. Ils ne prenaient jamais plus que nécessaire. Ils écoutaient avant d'agir. Les corbeaux venaient souvent. Ils se posaient sur les pierres, sur les branches basses, sur les épaules invisibles du vent. Ils parlaient peu, mais quand ils parlaient, les loups se taisaient. Car les corbeaux voyaient loin. Plus loin que la prochaine chasse. Plus loin que la prochaine saison. Un soir, sous des arbres immenses, si immenses que leurs signes disparaissaient dans les ombres, les loups se serrèrent les uns contre les autres. Un simple contact, un rappel silencieux. Nous sommes encore ensemble. La forêt respirait avec eux. Puis, les louveteaux grandirent, et quelque chose changea. Les cerfs se firent rares, puis absents. À la place, il n'y eut que des lapins, des rongeurs, des proies, petites et nerveuses. Assez pour survivre, mais pas assez pour prospérer. Les ruisseaux chantaient moins fort, la mousse jaunissait par endroits. Les loups commencèrent à enquêter. Ils suivirent les odeurs sèches, les sols craquelés, les feuilles qui se brisaient sur leurs pattes. Ils trouvèrent des traces étranges. Pas des traces de bêtes, pas celles d'êtres humains non plus. Des marques fines, alignées, comme des écritures. C'étaient des traces de corbeaux. Ils remontèrent la piste, jusqu'à une clairière. Là, les arbres s'écartaient comme par crainte. Le sol était nu, dur, blessé. Au centre, un arbre mort se dressait, noir, fendu, vidé de sa sève. Au-dessus, les corbeaux tournaient en cercle, encore et encore. Le ciel semblait prisonnier de leur danse. Les loups s'arrêtèrent. Un corbeau descendit et se posa sur une souche face à eux. Il ne cria pas. Dans son œil, le vieux loup vit la forêt brûler, non pas en une flamme vive, mais en une lente extinction, un feu sans lumière. Alors, les corbeaux se mirent en mouvement. Ils crièrent, ils frappèrent l'air, ils séparèrent la meute, non par violence, mais par nécessité. Un seul loup resta. Le vieux loup avança vers l'arbre mort. Les corbeaux formaient maintenant une haie d'honneur, chaotique, agressive et battante. Des ailes, des cris, du vent, puis le silence. Dans le creux de l'arbre, il vit un arbrisseau, plutôt ce qu'il en restait. Une jeune pousse, sèche, cassée, morte avant d'avoir grandi. La forêt n'avait même pas eu le temps de l'échouer. Un corbeau se posa à côté de lui. Il ne cria pas, il parla. C'est un jeune arbre mort. Il inclina la tête. Les arbres parlent, tu sais. Un langage ancien, que vous les loups vous avez oublié. Nous les corbeaux, nous l'entendons encore. Il marqua un silence. Avant que toute vie s'éteigne en lui, cette jeune pousse a dit « Même si vous gagnez aujourd'hui, il n'y aura peut-être pas de demain. » Le loup baissa la tête. Alors comment sauve-t-on demain ? Le corbeau regarda la forêt. Pas les arbres, plus loin. Dans cette forêt, il reste une créature que nous pensions ne jamais revoir. Ses ailes frémirent. Un petit faon a survécu. Il est devenu un cerf, le dernier de son espèce. Il s'approcha encore. Nous avons tout tenté pour sauver cet arbre. Rien n'a suffi. Le corbeau planta ses yeux dans celui de loup. Il n'y a qu'un être capable de lui rendre la vie. Un cerf. Il est notre seul espoir.